17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka. Kali merdeka tetap merdeka. Mana bapak lu? Abang. Hah? Apa lu? Abang udah kita daftarin. Ikutan lomba yuk. Lomba gendong Neng. Ah, bujuk. Udah daftarin aja sih lu. Ayolah, Nyok. Ah, ogah lah gua lah. Lah gua kalau ngegendong lu bisa bobrok gua. Kan lu tahu sendiri, badan lu udah kayak babon. Ini abang, lah kapan abang kalau gendong ayah di kamar abang kuat? Eh bujuk, itu mah beda, jangan lu samain. Itu kapan kan pakai alu. Kalau nggak pakai alu mah gua nggak kuat.